Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 27 ciq kèní 31 ciq høq tāshìlv́m wàí. Nemàn vní gǿ dvbvnò we. Yesu nø weyv́ng kèní búngá mì ke nemàn vní gǿí vkiq sórí ang mèpvng cv̀n vtnà nø Dawi pvlí pvlaq pèé dèshá èzāshàe wae. Yesu nø chø̀m svng gùngá mì mèpvng nemàn pèní gø ang yv́ng svng dì ráì kvt Yesuí angní svng yalòng ngàí wá dá ngòe wa nø èkv́mshìe ma wa røtnòe. Angní lvngà ang svng vkàngpèá kv́mshìe wa vtá nòe. Wekvt angní lvngà ne svng angí shupmò sórí nàní lvngà èkv́mshì dø tiqdvchá nàní dvpvt leq íā daqshì a lòe. Wekvt angní lvngà neí yv̀ng lóngà. Yesuí angní lvngà svng gvpnaq dvkv́mò nø yadø èbvnv́mshà tvrà kagǿ svng gø shǿn mvdaqe a lòe. Iwe angní búngá mì nø wemóng móngkøp taq ang dvgùng dvshvng bøà. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gø vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tø̀ daq shvngbe kaq svng oqà.